Nga khat. U Kha Thang, nang hun nong la dia, Kawlgam thu maw. Hello, hello, hi dam zel hiam o, Zomi u le nau kuamah te. Tu teng khua dam kei in ah, ko kiang Florida bang pen kum dang tua za vot ngei khol lo. Zan ni, zan hal kipan hong vot seusau in ah, ko hun pen nuam mahmah hi ci, tua hi masa hen la, a dang i gen ding, a diak in ah Kawlgam vai, ahi zongin ah, tua ciang ah, a masa in ah ZDF in ah, kum 5 project cin, 2030 project pen a kipan pan ta hi in ah, a diakin America gam a omte in ah Zomite i khantohna, maw, Zomi Development Foundation a dingin ah ni khatin dollar 1 coffee hai langman ci ni maw, coffee hai khat pen tun dollar 3 bang hi ta in ah, coffee hai langman bang tawh ni khatin ah Zomite i khantoh nang, Zogam khantoh nangin ah ma a pangkhawm dingin ah a kizawn phapha hi hang cih tua pulak masa nuam hang. In i kizop theih nadingin ah ZDFI te tanu tapate tawh hong kithuza un la, a diakin ah sum kem lamsang ah Pu Sawm Lian, ZNTV pu maw, tua kiangah thu na kiza thei, tua kiangah kha khat ai 30 cih bang mah tawh, ahih kei leh nipi kal khat ai pek 7 cih bang ah sum a kihel nuamten i minte pia in ah kihel thei hi. Hih i sum i paite pen mailam ah Zomite in ah dongtuahna khatpeuh i neih leh i gam ah a diakin maw, ahih kei leh leitung mun tuamtuam ah a kitangsam i minam sungah zek theih ding, ahih kei leh zat theih ding, ahih kei leh khantoh nading, kilapsang nadingin ah mailam ah i zek toh khop ding, ahih ciangin ah Zomi le Zogam khantoh nangin ah a vei a deihsak u le nau a kuamah ciat in ah ni khat in ah dollar 1 tawh ma pangkhawm ni. Ko hih teng ah a tu ZDFI a tanu tapa a sem khempeuh in zong ni khat dollar 1 tawh a na pangkhawm in ah, a na kholkhol ta hi ung mah tawh. In kha khat a in ah i piak nop leh kha khat 30 hi ding in ah, kum khat a i piak kholh nop leh kum khat a i 365 tawh ma pangkhawm ding hi hang cih tua gen masa nuam ing ei. A za ngai khempeuh Topa'n thupha pia hen la, khut kilen in ah a ma pangkhawm thei ding, a kiging khawm thei ding, mah tawh gam le minam a zun khawm thei ding in ah Topa'n mimal kim thupha pia hen la, a kilamen mahmah hi hang cih tua gen masa nuam ing. In tua ciangin ah Kawlgam thu tawh kisai ahih leh bel, Kawlgam ah i theih tek mah pen ah tu laitak a Kawlgam ah a thunei pen ci ni maw, SAM, စစ်ကောင်စီ in ah election bawl in ah a beisa December 28 ni a a pat uh, tu in ah January 11 ni in ah second phase a toh nihna bawl leuleu in ah hong tung ding January 25 ni ciang zong khatvei bawl lai ding. Tua teng a bawl khit ciangin ah February, March kha sung bang ciangin ah Hluttaw sam ding. Hluttaw sam ding in ah tua khit ciangin ah a sui ah phuaih ding ci ni maw. In April kha sung peuhmah pen ah kumpi thak ding pen hong kitangko thei ta ding dinmun ah om hi cih ciang kigen khol thei ci ni maw. Ahi zongin ah hun le thu le la khempeuh a piangsak pen kumpite tungah thunei pen i biak Pasian hi in ah, kumpite in ah, mihingte in ah gelin semin hi ta leh, ahi zongin ah Pasian deihna bangin tangtung ahih manin ah ei thu um mite in ah i Kawlgam a dingin ah, mipite a dingin ah thu ngen in ah, kumpi hoih mahmah, i gam i lei a ding a deihsakna veina le minam khempeuh liangko kikim in ah khantoh kim nading a vaihawm thei ding Kawlgam ah kumpi thak hong pian theih nang thungetna phawk ciat ni cih tua gen masa nuam hang. Tua kawmkal ah Zomite zong နိုင်ငံရေးပါတီ khat a va nei thei suak in ah i thungetna tungtawn in ah ပြည်နယ်လွှတ်တော် ah mi li bang kihel thei, အမျိုးသားလွှတ်တော် ah mi thum bang kihel thei cih hi mawkin Zomite tangthu ah hih bang mi sagih bang mah tawh hih bang a telcing tangmi ding Zomi palai, Zomi min tawh party a kip, a beisa in i neih sam hang tua zah sanga tamzaw i neih hun bang om lo ci ni maw. Tutung pen nasia mahmah gawp i cianah mailamah a sui-ah khat hong pian theih nak a leh Zomi MP tenah na tampi tak a diakin Tedim khayai maw, Tedim district sungah khantohna tampi tak hong sem thei ding, bawl thei ding lamen hi hang cih tua lawphuai khat gen nuam hang. In a tawm penpen inah Tedim sungah khualian pipi maw, Cizua ci ni, khualian pipi tampi sim zong i nei khin a, tua sungah miuh piak theih ding cih bang maw, town a piang thei ding khualian pawlkhat om hi. Tua inah tua ZNP bang Topa inah thupha hong pia inah Kawlgamah a sui-ah khat hong piang thei inah deihtakin i MP ten na hong sem thei leh Tedim district sungah pen town a tawm pen mun nih bangah hong kibehlap dinga lamen hi hang maw. Miuh ngahkhia hi leng i Tedim khayai sung pen i khantohna tampi tak hong nuamtuam pah ding. Tua cianah Tedim a i district office ci ni maw, khayai yong zong hoihtaka na hong sem thei, hong function thei ding. Tuna zong khayai a panmun neite zong a Tedim khawng mah a tuk khin suakin in kumpi gina, kumpi kician khatin hong lento leh khayai bang kum, khayai, Tedim khuapi sungah khayai zum hoihtakinah na hong semin hong tu thei leh i Tedim ahi zongah Tedim i cih ciang Tonzang zaw pha pahpah ci ni maw. Tedim Tonzang pen hong khangto mahmah ding, hong picingto ding, i deih banginah ciamma i sawngsiauh moh ci ni maw, cidamna lam a diakin, tua khit cianginah pingia i cih bang pilna lam, lumu i a tuamtuam, tua cianah lampan setua i maw, i kisap diak kongzing lampite cih bang sep ding bawl ding tampi tak i gam pen ahi cipi a om ahih cianah tuate pawlah i hanciam theih zainah hanciam ding a kipiakhia Zomi MP hon khat a nei hi mawk hi ciang maw. Tua pen lawphuai mahmah hi cih kigen nuam hang ei. Tua hin ei gamdang omte inah i MP te a ding thu ngetsakinah, tua cianah Kawlgamah kumpi mate Pasian phal kumpite bek mah inah Kawlgamah ukna nei ding, i biak Pasian i phalna tawh a piang kumpite mah inah i gam sungah na hong sem henla, Kawlgamah thauhui thautang gal le sa tawh launa linna khempeuh paninah suakta inah mipi inah nuamtakinah lungsim pumpi kha mataw pumkhat sakhat inah a khangto khawm gam i suah theih nadinginah mipi in hanciam inah thu ngen ni. I hih theih pen zong panpih ni. Bek tham lo inah Zomite a diakinah i kipuah i kizun theih nading, i gam bek hi lo a mi mahmah mataw a pil a siam ding khangnote koici pattah toh ding cihte pawl Zomi mahmah a zun khawm a puah khawm dinah ZDFI a zong ni khat dollar 1 tawh kihel inah mapang khawm ni cinah hong zawn phapha nuam ung. In tu ngen a bat leh tua election a nihna a pen Cian Khai i te inah zong amau zong lah honpi khat mah lawhcing ci ni maw, i zak tek mah venah a galkap sunga a seihta teng tawh kigawm in hi le bang a sui-ah phoih thei ding dinmunah om mai ding dinmun suakta ci ni. In gam pen buai mahmah tu laitak bang hileh i theih mah venah gal le sa zong a ciangciangin om kawm kawm bek tham lo inah ICJ zum a zong mataw Gambia le Kawlgam kumpi inah thu a neih thu a kisun ciatciat laitak uh hi inah Pasian inah a hoih penpen i Kawlgam a dinginah na hong sem ngiat a, Topa Pasian inah i gam thupha hong piak nang thu ngen ni. Mate mapang khawm ni. Zomite hamsatna om lo hi a, om lo hi lo a, mataw haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei cih mah menah i gam genthei hamsa hi mah taleh tua sungah Pasian inah Zomite hong tonpih ding, hong honkhia ding, i MP te Topa inah hong zatsak ding, thupha hong pia ding, tua dinginah thu ngenin mapang khawm ni cih teng gen ning ei. Lungdam ei. Topa in thupha hong pia hen aw. Kalai, kalai zang nop ei, Kawlgam thu. I Zomi ta dinginah thu namtui mailam hunah tua sangah tamzaw ta dinginah lamen hang ei maw. En, thu hong gensak Pu Khat Thang tungah zong lungdam mahmah ei maw. En Pu Mangpi PowerPoint pen kei kiang hong tung tun ken hong sin leuleu nungin maw. I ngai hiam? I live pen mu kei veng aw, Facebook ah no na en thei uh hia, ken ka zon kei mu zo kei veng aw, tu laitak ah i live lian. Om mah e. Om maw? Ok, ok. Share. Kimu hia le? A kimu hia? Kimu mah e. I live ang pai tuak hia le? I live pen kei a mu thei lo kai ve, access ngah lo. Lem ei. Ok. Mai khat bek dawk thei kei maw? Call of second page pen hong pai dan e maw. Mai khat beng dawk tuan lo. Mai nih mah dawk hia? Mai nih mah dawk. Ok, mai khat dawk lian hi tun. Good. Ok. Lungdam ngei lei leh, U Thangpi. Kipan pah ding kia le. Kipan pah, kipan pah. Hei, Zomi u le nau kuamah peuh, sorry peuhmah, ana peuhmah ngei. Tuni gen ding a, ya, ZDFI makai lam panin ah tavuan hong piak uh pen City Ordinance le Code lamsang hi in ah, a Mang lai in ah pan phot ni in ah, Why City Ordinance and Codes and Inspections Matter ci hi in, ci in ah Zolai in ah bang hangin ah khuapi sunga inn le lo tawh kisai zui ding thute om a, sitna kisam hiam cih tua kei tavuan hong kipia ahih manin ah tua hong gen ding hi ing. Tua hi in ah hih bang dan ka gen theih nadingin ah kei lam panin ah bang background nei a, bang tuico nei a, bang hang gen thei hiam cih khat tawmcilik khat le kei mimal, dena Pu Thangpi in hong gen mah bangin ah kei mimal ki maitang kilahna, kimel theihna, tua lai mai nihna pai ni. Next click ah, ok. Hi in ah, kei pen Falam a suak hi ing in ah, 71 kum a suak hi ing in ah, ka pu ka pa pianna lian pen Tongcin khua hi in ah, Tonzang gam Gamdawn hi in ah, Kawlpi panin ah tan 10na na ong ing in ah, 87 kum in ah tan 10na ong ing in ah, 88 kum a ong hi ing e, sorry. 88 tak ciangin ah college kah, first year a na kah hi ing in ah, Kawlgam ah a yi khin i cihcih tua hun a lap lian hi ing in ah, 96 kum tak ciangin ah YIT ci in ah, Yangon Institute of Technology, hun khat lai in ah RIT a cihcih uh hi in ah, tun bel YTU ci in ah, Yangon Technological University ci in ah, a min zong laih ta uh in ah, tua teng panin ah 96 kum in ah BE Mechanical buaih tawh sang na man ing cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang US ah sang tampi bel kah zo keng in ah, certificate nih khawng bel na kah bei ing in ah, diesel mechanic le aircon lamsang, HVAC technology tua nam nih na kah ing in ah, tua pen 2025 kum in ah Tulsa Tech Center ci in ah, Tulsa Tech panin ah na na zo ing. In ah, tua ka man tak ciangin ah company a sem in ah, aircon company a sem in ah, 2017 kum tak ciangin ah journeyman na na ngah ing. In ah journeyman pen unlimited le limited om in ah, tua sung panin ah Pasian thupha tawh journeyman unlimited na ngah ing. Tua hi in tua ka ngah zawh company nih le thum laih in ah, 2017 kum tak ciangin ah, City of Tulsa kumpi nasem, Kawlgam lamdan le sipin suak ta ve. City of Tulsa ah na na sem ing in ah, plant mechanic ci in ah, plant mechanic 3 cih tawh, wastewater treatment plant ah, Kawlte pau le yipoh mingla thana suak ta ve maw. Tua thana pan ah, tua thana lut in ah, 2017 kum panin ah na na sem ing in, kum 4 kum 5 ka sep zawh tak ciangin ah, thana dang kilaih leng hoih inteh ci in ah, inspection department ah na na lut ing. Tua hi in ah 2023 kum panin ah inspection ah na na lut in ah, mechanical inspector ci-in ah, tua mechanical inspector zong pen residential le commercial ci-in nam nih om in ah, a nih in ah na na ung ing in, a nih in ah certificate na na ngah ing. In ah, a journeyman khong i ngah hang in ah, mechanical inspector ding pen laiphi kikul, test bawl kikul in ah, open book ci-in ah laibu a kihong, laibu lem a sim, laibu lem a phi hi in ah, et lo a sim sang, et lo a phi sang haksa zaw. A hia dan thei leng dah lem ci khat hi. Tua hi in ah, mechanical inspector na na sem ing in, tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh City of Tulsa na sem ing cih tua gen nuam ing. Tua lo bel kei manman in ah, sipuai ci mai ni, real estate lam uk ka hih man in ah, real estate lam zong na na sem ing in ah, 2018 kum in ah Venus Infinite Properties LLC ci-in ah khat na na kipan khia ing in. Tua ah pen a diakdiak in ah inn lam tawh kisai suak in ci-in ah, rental khawng ahi zong, Airbnb khawng ahi zong, furnish finder ci-in ah, midterm rental hi, nurse te khawng ahi zong, electrician te, mechanic te, kuate, Sydney ci ahi zong, kha nih kha thum tama hawh pakte tun nading ci mai ni. Tuate pawl khawng zong na na sem ing in, tua lo zong, inn khawng zong notes tawh zuak kik in ah, seller financing ci-in ah tua khawng zong pawlkhat na na kipan ngei ing cih tua khat hi in cin. 2023 kum tak ciang in ah land flipping ci-in ah, vacant land, leitang awng, tua lamsang na kipan leuleu, na kisin leuleu ing in, tuni ciang dong mah tua zong na sem toto hi ing cih tua pulak nuam ing. In ah 2022 kum in ah channel khat mah tua, real estate channel ci-in ah diakdiak in ah kei siam zawk deuh, aircon lamsang tawh kisai, i sin pawlkhat le i theih pawlkhat a mai ciang ei mite phattuam nading ci-in ah video 30 val khawng na na bawl ing in, ahi zong in ah, kum lang val khit khawng tak ciang manlah lua le buai lua ka hih man in ah zom lo nawn keng. In, nikum tak ciang in ah bang bai zong, khatvei peuhmah kipan khia kik le hoih in teh, hih bang dan i om mawk le piang ken cin ci-in ah, ei mi sungah diakdiak in ah i khanglui zaw deuh i pate, i siate in ah, amau nuntak sungah amau i muhkhiat ahi zong, phawkkhiat ahi zong, a tuih ciung experiment teng, experience teng genkikna le mah tua Zomite in ah, field tuamtuam ah ci mai ni, a siavuan zong om ding, engineer zong om ding, a Sydney zong om ding, sipuai zong om ding, biakna lam zong om ding, naingan khawng zong om ding ci mai ni. Tuate khempeuh a mi i muan i suan zawk deuh teng thu dong kawikawi ding in ah khangthakte thu kihilhsak ding cih tua ka lungsim sungah tua om in ah, a diakdiak in ah minam sungah pen, naingan thu bang gen ding hi lehang in ah, kua kiangah thu dong ding cih pen tam khol lo ci mai ni. A thu in ah bel, naingan tama bel zong nei sam hang in, ahi zong amau pen amau theihna ciang hi in ah, a pilna uh pen, a kihopsawnna le a genna uh pen i zak ding tam khol lo. Tua ahih manin ah, za a gen khempeuh san theih pah in teh cihna hi lo hang in ah, i minam sungah naingan tawh kisai ahi zong, biakna tawh kisai ahi zong, thu le la pongpong kikupna kigenna pen tawm lo ngiat ahih manin ah, a kung cian ding ci mai ni, le phei cian huai a thu kigen dan kiho dan khat tua zaza ngaingai le hang, i thu ngaih le i thu zak hong kibang hen la, i ngaihsut dan khat tawm khat hong kibang leh, i tawn nop dan, i kalsuan nop dan a kibang ding ahi ciang cih tua lunggulhna tawh, Zofai cih na na phuan kei ing cih tua teng kei mimal tangthu ci mai ni, le ka sepna teng tawm khat kipulakna hisak ni. In Pu Thangpi na om lai leh next slide ah. Hi bel ka man hi maw, nikum 2025 Zo Minam Ni a man ka kizaih damdam hi cih tua profile man ci mai ni. A next ah hi bel ko nupa man maw. In Zo nik Zo puan tawh ka kizaihna uh ka zonzon le hi na om bilbel in ah, Pasian hehpihna tawh. Tua hi in cin hi pen ko innkuan. Hi in ah ka tanu khat le tapa khat na nei ing in ah, ka tapa min pen Thang Van Kim hi in ah, ka tanu min pen Mawi Sang Zual hi in ah, ka lawmnu pen Ngul Siam Lian hi, amah pen Kawlgam panin ah siavuan a zosa hi cih tua gen nuam ing ei, teng pen ko innkuan hi ung ei. Banah in, tawm i gen mah in ah, dena Pu Thangpi in hong gen mah bangin ah US ah khuapi tampi tak om, leitung ah zong mata khuapi tampi tak om in ah, a diakdiak in ah khuapite ah pen na kipheng hi thei lo ci mai ni, lampi khawng zong limtaka kibawl siset hi in ah, mei pai nang, tui pai nang ci a kipan inn lamdan khawng zong, a na khempeuh thukhun tawh mata limtaka kihih kei le pen na buaihuai lo mahmah ding, kangmei patau pen om thei den kei ding ahi tak ciangin ah, a teng mipite i bit nading, a lauhuaina a tawm nading in ah ci in ah, khuapi tuamtuamte, slide teng suaksak o le Pu Thangpi. Tuate na pen city ordinance le city code na na nei uh hi cih tua. Hi teng pen America khuapite thupi lote man suaksak hi ni in ah, in ah city ordinance a cih panin a pan ni in ah, city ordinance i cih bang hiam mata. City ordinance i cih pen mi kimi zuih ding thukhunte ahi hi, mi kimi zuih ding law mata. Hi in ah, innte koici lam ding a, koici ten ding a ci a kipan in ah, i innte pen koici zat ding cih mata. Tua hi inah innte ah, Manglai inah how we build, how we live and how we use the property cih tua ding inah a city ordinance tua pen a tel baih pak ding inah a sikan ci mai ni. Next. A sikan hi inah tua ciang inah codes a cih om leuleu inah, a codes a cih tak ciang pen bel a sikan bel om mah, a hiang a sikan cih tak ciang gentehna lopa sau thei lo ding, sausak lo ding cih hi in, tua i letmat bangzah pen sau kici ding, a letmat bangzah pen sau lo kici ding hiam cih khawng ahi zong. Ahih kei leh inn i lam tak ciang inah gentehna inah, dai pan inah, ahih kei leh lampi pan inah pi bangzah peuhmah a kihal kei a le piang lo ding cih, a tih cia code a kibawl kei mawk leh pawlkhat ten pi 10 kigamlasak ding, pawlkhat ten pi 2 peuh kigamlasak ding cih dan. In tua khat, a standard khat ci mai ni, a technical standard khat tua. Tena a code ten bel gen a huampi a sikan hi teng hi cih gen in, a code lian in a pen tua zah tua zah hi ding hi cih lian a a genna hi maw. Tua pen a kilamdanna hi in cin, tua i leh bang hangin a sitna bawl kul hiam, inspection bawl kul hiam cih tak ciang inah, building te, inn te mata, tuate pen bel a lauhuaina a tawm nading hi pen mai. Cih tak ciang inah inn zong kilam kei mah, mata min zong lam ngeingai uh. Summet bawlna mah zong suak ahih man inah, gentehna a bilat mi khu maw, leisek khu maw ci ahi zong, ahih kei leh a foundation pen muanhuai lopi a deihtak hih suk gawp in ci ahi zong, tua khong om thei mawkmawk ahih man inah inn khat limtaka a kilamtung a plan mata, a inn bawl zia ding a kipan a city te kiang lai a kiten ngiatngiat, a kin ngiatngiat in a tua teng city ten approve bawl in, tua ciang a code tawh kituak hiam cih tua hi in, tua a kilam petpet tak ciang inah, inspection te va pai. A banbana ci mai ni, a step bana, a banbana kipai hi inah, tua teng a pen ganda tampi tak om in cin, inn lamna foundation, a khuam i ci hiam, a zung i ci hiam, a bulpi i ci hiam, a kal mata cih khawng ahi zong. Tua ciang inn lamna pen meikhau zong om ding, tuilawng zong om ding, inn sung a lum a vot nading inah set mata HVAC set thuahna zong om ding. Cia kipanin tua ciang inah, inn i lam khit tak ciang inah zong, kangmei patau om le bang cih ding, cia kipan inah tua zat zia ding tampi tak na na koih inah, tua ciang inah siangtho nading zong, code mah zong a na bawl ngiat uh hi maw. In tua teng sin to lai ni. In hiah a nambat khatna tua i leh bang hang inah code bawl i hi hiam cih tak ciang inah, ordinance nei hiam, sikan nei hi tak ciang inah, khatna pen protecting life, nuntakna humdalna, nuntakna kihum nading, i kidal zawh nading cih humdalna na ci ing in. Tua ahih manin inspection i bawl man inah mata, kangmei patau panin ahi zong accident, tua siatna lauhuaite panin ah hong dal ding, bek tham lo inah inn bang zong, tena cih dan inah a kicim thei lua hi inah, inn niamte bel phamawh khol lo, tena man sunga lim sunga i ette bang inn sang thei peuhmah i tak ciang inah, a limtak kisit kei mawk le pen inn that 10, that 10, that 100 cim miaimuai mawk le pen mi tampi tak inah a nuntakna bei lo ding ahih man inah, tua pen limtaka kisit tangtang hi cih tua gen nuam hang in. Smoke detector khawng bang zong, inspection mah zong a pa ci mai ni. Diakdiak inah hi housing te, kumpi innte khawng ahi zong bang ahi zong tua kibang khat tak ciang inah, kangmei patau, meikhu ahi zong, mei ahi zong om lian leh a ham lian ding a smoke detector kithuah lian hi in, tuate khawng bang zong code ah a pa hi cih tua gen nuam hang ei, nuntakna kidal nading. In hihte khawng zong bel a lim tawm khat muh nop ding a kong koih hi inah, hih lian bang bel zong, lampi lam laizang a kito kuak hi zen inah, tua pen lei a kicip loh nading a hih tengah sik pekpi bangdan pian om in, tua pen sik zawlpi tawh deihtaka kinang hi inah, lampi khawng a kitawh tak ciang ahi zong, dum khawng kitawh tak ciang zong, amah a lei pen hong cimsuk bat in mi khawng vut val ziau thei, tuam ziau thei ahih manin a tua hih dan pian a a kihih tektek, pi bangzah gen na, pi 3 pi 4 sanga a thuk zawk leh hih loh phamawh cih dan pen code pen a kibawl hi inah. In code a kibawlna a hang pen a hang om vive hi mai inah, mi pawlkhat inah nuntakna pia maw, ahih kei leh liamna baina tuak maw cih tua tungtawn pan a code pen hong piang maw. Hi inah a kimawk phuahtawm leh a cimphawng ding leh, mite gap theihtheih nang cia kibawl hi peuhmah lo inah, mi nuntakna dal theih nading a code kibawl hi cih tua gen nuam hang in. Hih bel lam laizang a kitawhna hi inah, Pu Thangpi, a next slide ah, hih pen dena kong gen, lam laizang kito inah, a nuai ah paih lawngpite khum nuam uh, phum nuam uh i cia tua ahi uh hi inah, hih paih lawngpite zong kithuah laitak inah inspection mah zong bawl kul. In hih paih lawngpite pen Tulsa downtown lam thumna kim pawl hi inah, nidang a DH zumpi kim teng khawng hi inah, hih tui lawngte, hih huih lawngte ci hiam, a lawngte pen amah, a vot le a sa a kibang khat a kibawl nading a, a sunga a tuite kipuakna hi zen ei ve. Inn golpipite pen amau set neuneu tawh kivotsak zo lo ei ciang a, set golpite a kisam hi inah, a tua a khinsak nading, a inn a votsak nading a pen a tua inn bek tawh kicing lo ahih manin ah mun dangpi gamlapi ah hih a tui teng, a vot a sa teng pen hih paih lawngpi tawh va puak uh in ah mun khat ah va khaihkhia, mun khat ah va votsak in ah a votsa teng puak kik cih dan a, Tulsa downtown sung bang building golpipite pen hih dan pian a zang a, a na kihih na na hi dan hi maw. A next slide ah, hih bel a hang nihna, cidamna hong kep nang maw. In ah, health inspection a cih zong om in ah, tua sungah pen natna satna panin ah hong dal nang, tua ciangin ah mold ci in ah, Kawlten hmu ci ven, eiten, ei miten pateh ci mawk leng lah, ei pateh cih nam, nek theih nam pian dan nam lah hi peuhmah kei mawk in ah, inn sunga mold, inn sunga pateh pankai ci hiam bang i ciam namte pawl. Hi in tuate pawl pen black mold ci in Mangte in ah, tuate pawl bang pen bel a kilau mahmah hi mai in ah, inn sunga diakdiak in ah tui a omna, tui nomna mun ah, a sawtpi tak tua dan in ah a tui a nom in a koih mawk leng, a sawtsawt ciang tua mun pan a lungno hong om in ah tua mold te, black mold te hong om tak ciang tua pen di kha leng zong pen a kihai zo le kisi zo phial ahih manin ah, tua pen inspection a bawl kul. Tua mah bangin ah i tui dawnte khawng zong amah en inn pan a i tui hong ziau a i dawn i zatte pen amah zong na siangtho thei, zong na siangtho lo thei. Leinuaipi tampi tak, tai tampi tak hong tawn a hong pai hi mawk in ah, hun khat lai in ah tuite pen amau lei paih ci mai ni in ah, lei paih khawng tawh zong kipuak, pawlkhat pen sik khawng, tua ciang pawlkhat pen khe ci in ah lead paih khawng zong a kizang om in ah, a diakdiak in ah lead contamination ci in khe khak ci mai ni ei pau in ah, tua khawng bang paih tawh a kibawl paih bang pan a tui bang dawn kha hi leng zong, tua hak ah natna om ci mawk e maw. Cia mai cidamna tawh kituak lo ahih manin ah tua a kisit hi cih tua gen nuam hang in. Tua ciangin ah clean and safe neighborhood keep property value strong. Inn le lo mahmah zong a manphatna phan nading tua kideih hi mai in ah, veng le paam siangtho lo dingin inn lui khawng, bang khawng inn a kisinep nuap khawng om ding, lampi khawng puah lo in ah om kei mawk leh maw ta, a veng i tanbu kiam ding ahih manin ah US ah inn neiten thei tek ni in ah, i kim, i inn mai khawng ah i lopa bek zong, pawlkhatte bangin ah a sausak duak tu ciangin ah veng le paam in zong complain thei, a kei le zong city te hong pai in ah na lopa sau lua hi, met tawh na met kei le kong metsak ding hi hong ci in. City te nong metsak peuhmah le pen amau mi na cial, contractor te cial in tua tungah amau a ding a met, amau hun bei ding tua tento lian in ah, a ut zah khat lopa met man 50 bei pen amau 150, 200 hong tento lian ding hi mawk in. Tua i ut kei le pen ei le ei mah hun lapa hi ding ci hi in ah, tua teng khempeuh ahihna uh pen, city ten sum met bawl nang cih a zonna uh hi zaw lo in ah, a veng le paam pen limtakin a kipuah setset hen la hi leh cih tua a deih man uh hi cih tua gen nuam hang hi. Hihte bel, veng kim lo inn kim inn paam a, lopa khawng limtak kimet mel lo ci mai ni. I van khawng a buah, thanghuai kei namte tua a kisitna ci mai ni. Hih man pawlkhat ka kepte tua i mitkha om thei ding a kong khakna hi maw. In tun hi a lina pai ni in ah, fairness for everyone cih pen a hang khat mah zong hi in ah, mikim deidan, mikim tungah deidanna om lo a bawlna ci in ah tua a sikan khat khung kei mawk leng maw ta, uliante tawh kithei zaw deuhte a ding pen a sikan tuam khat, ei mizawng lai paamte a ding pen sikan khat hi mawk le pen lem vet lo ding ci mai ni. Tua ahih manin ah kumpi in ah, sikan ordinance pen thoh ngiat in ah tua pen a zawng a hau kisai lo, a pil a siam kisai lo, tua pen khuapi bup, khuapi khuazang bup a zuih ding tua a bawl uh in mikim tungah, a kikim a vaihawmna tua om theih nadingin ah tua sikan a kithoh ngiat hi. In ah tua safety code ka spell hong khial lai ing in ah, tua zuih tek ding cih tua in ci. In ah a ngana pen preventing bigger problems. A hang ngana pen a lianzaw buainate dal nading ci hi in ah, inn khawng ahi zong tua ciang denai cih i tui keh khawng neng a kipan in ah, a neu nono pen mata piatana buaina pen a neu nono ahi lai in ah bawl le hek sum zong tam bei lo. In ah tuate hang a a lauhuai mata gentehna in ah mold tungtawn a a lauhuai cidamna lamsang ahi zong, ahih kei leh tui nin khat dawn kha in ah i tui pen tui nin khat tawh na kigawm in tua pen en na zang in na dawn kha in hi leng zong i pumpi a ding in ah sungpai natna banya om thei. Tua mah bangin ah, inn sungah piatana meikhau kizopna hoih lo lel khat khawng pana zong pen mata inn khawng a kang thei ci mai ni. Tua ahih manin ah tua dan in ah gentehna inn khat bang kang zenzen leh mata tua dungzui in ah, kua tavuan hiam ci hong pai ding hi in ah tua tungtawn a tia suaina thu kibawlna khawng thu khawng sau lo mahmah ding ahih manin ah thu neuno a om laitaka a puah ding a baih laitaka phisin theih nangin ah tua inspection a kibawl tangtang hi zaw hi. Khuazang a i buai loh nading a tua kibawl hi cih tua. A next ah, nambat gukna, peaceful community life. In ah, nuamtak daitaka khuazang, khua le tui nuamtaka i nuntak theih nading tua ngimna tawh kibawl hi. Cinopna pen, hih code hi, ordinance i bawl tak ciangin ah a gamlum zong om thei mah ta, tua ciang nin kipai khawng thei ding hi veu cin. Khuanawl lam khawng ahi zong, koi lam khawng ah zong pawlkhat ten ah a lupna uh, mattress uh, furniture, sabuai ka la thei, gik thei gol thei ciang a la pai zo lo, mawtaw gol la nei lo ciang a lamgei khawng tung bian buan in etlawm het lo mah ta cih dan pian. In tua mah bangin ah a ging gamlum khawng tua dan pian mah, a gamlum theih ding mun om in ah tua lopi a gamlum sak khawng pen a kideih lo. In tua teng khempeuh pen zoning ci-in ah a zone tawh kibawl mah ta. Kawlgam mah bel ei i senpi dan dan lamgei a om teng in ah zi zuak hi ziau lal mah ta. Bang zone ci om se lo. Ahi hangin ah gam lian gam thupi tun tak ciangin ah mipite ten nading residential ci-in ah inn kilam nading a a tuam, tua pen zoning khat tuam. Tua ciangin ah commercial zone ci leuleu in ah sipuai sum le pai bawlna ahi zong, seiyung khawng ahi lo, sorry, zum khawng ahi zong in ah, biakinn khawng ahi zong, te pawl leuleu pen commercial zone hi in cin, tua lo industrial zone ci khat om leuleu in cin ah, Kawlte in ah semu zone a cih te pawl om in cin, tua te leuleu a bel a gamlum phial zong, namsia phial zong tua bel ahi ding mah kituat hi ta in ah, mipi omna tenna tawh kigamla kibawl hi in, tua hi ciang a a mun a mun ah na kisem kiom ahih manin ah mite pen kuamah khat le khat kinawngkaisak lo in ah lungnuam takin ah kiteng thei hi cih tua mah, tua zong a thupina gen nuam hang hi. Tua ciangin ah khangnote le khua le tui panmun i neih tua zong gen nuam lai hang in ah, diakdiak in ah i khangnote in ah ahi sikante lawte limtak zahtak a i zuih ding leh mah ta, hih dan kizui lo hi cih buaina hoih lo i muh om le zong tua pen tadin i piak tangtang ding, i zaksak tangtang ding. Tua in ah khua le tui le khuazang buppi a ding ah nopsakna le lungnopna hong piangsak ding hi cih tua. A banah, tua hi in ah hi leuleu pen bel example a gentehna tawh genteh nuam hi hang in ah, before inspection, inspection om ma in ah innte pen bangci ding hiam kithei lo mah ta, hih inn pen siangtho maw siangtho lo, mul khawng na om maw, ahih kei leh a meikhaute pen lauhuai maw, ahi zong ahih kei leh a tuite khawng pen a limtak a tuilawngte limtak a kizom mah hiam ci a kipan, a inn foundation a hoih mah hiam, inn tungkhum khawng kicimsuk vat leh ci a kipan in ah limtak a kisit ahih manin ah tua pen inspection ma in ah i lungnuam lo a inspection i bawl khit tak ciangin ah a inn pen muanhuai hi, lauhuai om lo hi, tenkhuan om hi kici tak ciang kiteng a kigiak ahih manin ah tua in ah lungmuanna hong pia hi cih gen nuam hang. In a kitelkhial thei deuh zong om in cin, pawlkhat ten inspection hong pai ci-in ah nawngkaisa mahmah uh, a bang sit nei uam, ko bang mawhna nei kei uam cih khawng, pawlkhat in ah zong ngaihsun in ah kei bang zong inspection pai kawikawi in ah a Tulsa khuasung a teng veve a mikang ahi zong mi vom ahi zong, a kum 20, 30 teng tul pawlkhatte bang zong thei ngei keng, hih bang dan aircon nong bang khat uh ciang nong sit uh, kisam ngei, kisamsa ngei keng ci-in ah pawlkhat bang zong thei ngei khol lo. In ah hih bel zong a om toto hi in ah, kum bangzah khawng ahi ta diam bel thei keng in ah Tulsa lian ah ahi zong inspection pen mah ta hih bang dan a kibawl ciangin ah a mite gawtnopna, mite gapnopna hi zaw lo a, a mite a dingin a lauhuai lo ding dalna hi, safety hi cih tua lamsang a kikuan hi zaw hi cih tua gen nuam hang ei. Tua hi in ah bang hangin ah nang a dingin hih mawh awlmawh huai hiam cih tak ciangin ah, eite hih sungah a pa vive hi hangin ah, inn nei mah ta, inn nei pawlkhat zong om ding, inn sap zong om ding, khangno khangham om i hih manin ah hih bang danin ah code om ding, hih bang danin ah thukhun om ding, tuate khempeuh pen limtak a kizuih nadingin ah a nungzuih mah ta law enforcement, law om mah bangin enforcement ci-in ah palikte galkapte pen law enforcement hi in ah, ko inspector te leuleu pen code a kizui hiam, a kizui hiam cih tua a enforce pawl hi in ah tua leuleu pen inspector kisuak ta ve maw. Tua lamsang hong suak in cin in a kuakua in phattuamna om hi cih tua gen nuam hang in. Hiah inspection lamah tawm khat gen to lai ni in ah hun a sau phial zongin ah, den a gen mah bangin ah a upadi om, a sikan om, bangteng zui ding cih limtak a lai tawh a kibawl lian hi in ah, tua sung panin ah diakdiak in inn sung tawh kisai bang, inn tawh kisai lian bang a pen nam li bang a dihka a kisit hi in ah, inn thak a kilam diakdiak bang ciangin ah zong building inspection hong pai masa, tua zawh ciangin ah mechanical, plumbing le electrical ci-in ah tua teng thum in ah a ban hong zom lian hi in ah, ahi inspection te zong khatvei tawh man lo, building te zong khatvei hong pai masa, hong en masa uh, tua ciang gentehna in ah a foundation khawng kiman tak ciangin ah tua foundation a kibawl hun lai mah a plumbing te, paihtamate in ah tuilawngte in zong amau tuilawng pai nading vekpi amau na khua tu in ah lei sungah a vuk ma uh a tua teng khempeuh pen inspection te, inspector te va pai in ah, ei, na tuilawng hoih mai, muanhuai ei, na hih ding dan mah hi uh ci ei, a tui luan dan ding zong, a paih a ken dan ding, a tui luan dan hoih in ci cih tua vekpi a, a bang khat zawh tak ciang a, a lei khawng tawh, a lei khawng zong kivuk thei pan ci mai ni, mechanical zong tua dan pian mah, huih lawng pawlkhat pen lei nuai ah mah ta sual pan a hong pai khat pawl bang, inn luite bang sual pan a huih vot hong pai kik hi in ah tua huih lawngte pen inn sual nuai ah kiphum ci mai ni a, lei nuai ah ahi zong concrete nuai ah kiphum pawlkhat om ahih manin ah tuate lei tawh kivuk mai in ah, rough inspection ci in ah a cian tua teng ki-en in ah hoih ei cih tak ciang tua teng amau sin thei, ahih kei leh dal thei, ahih kei leh sual phat hi. Hi in tua pen ganta khat a paito hi in a banban a banban a kipaito hi cih tua gen nuam hang in. Ban pai uh, building in a pen, innte maw tua structure te pen muanhuai hi, bit hi cih tua amau a diakdiak in a foundation, lamsang le a khuamte zong, a kalte zong, bangte zong tua teng, a frame khawng zong tua teng lamsang amau bulphuh in a en pen uh hi. Tua ciangin a inn tung khumte zong, bangte zong, tua ciangin a inn tungah bang van gik bangzah ciang pua ding, that khat ei le bangzah ciang pua zo ding, that nih le bangzah ciang ci in ah, a zawlte a kipan tua teng a muanhuai le muanhuai loh pen a kilamtung a kipan in ah amau a mu ahih manin ah a banban a pass toto, pass toto, en toto hi in ah tua a kilam laitak, kibawl laitak mah in ah muanhuai kei le zong phelsak kik maw, puahsak kik maw ci in ah a paito ahih manin ah inn a tengte in ah a kilam lai i va muh loh hangin ah a nasitten mu ahih manin ah muanhuai a sak man a pass uh ahih manin ah lungmuang tak a kiteng thei hi cih tua gen nuam hang hi. Inn mechanical lam bel set lamsang tawh kisai hi in ah, set lamsang i cih ciang pen inn sungah a kizang set bel dang tampi zong om kei in ah, aircon set hi pian maw, bangte in ah HVAC ci in ah, heating tawh cooling tawh tua ciang ventilation system ci in ah, heating bel a sa inn sung khuadam ciang phalbi ciang a lum nading, cooling pen a sat ciangin ah a votsak nading le ventilation ci in ah inn sung pen Kawlte pau le leiwin leiwethet, huih siangtho le huih nin a pusuah ding thupi, gentehna zunbuk ekbuk khawng bang namsia thei bek tham lo in ah, kisil khit khawng ciang ahi zong, i zat khit khawng ciangin ah a sungah yekhu yenguih tuikhu om ahih manin ah tua tek pen a pusuah ding. Maw tua tengah kai kei in ah sawtpi tak om mawk leh denai gen mul khawng mah om thei ding ahih manin ah tua ventilation pen thupi mahmah ahih manin ah tua teng tua lamsang sitna hi in ah, hihte bel a lim ci mai ni maw, muh theih ding mitkha suak ding a i bawl hi. In aircon sungah tua dan a outdoor tawh, tua ciang indoor tawh, hih teng pen a dihkai in a kisit hi cih gen nuam hang in. Plumbing zong tua dan pian mah, tui lamsang, tui pen siangtho hiam, siangtho kei hiam, tui lawngte, tena gen mah bangin ah a tui lawng, leinuai kiphum a kipan a ban a, bang kawmzawl kawmah a kikoihte ahi zong, sualnuai a kikoihte ahi zong, a lampite khempeuh a ban taka kisit toto hi in ah, tua teng lim taka kibawl manin ah maw tua, inn a kilam khit tak ciang tui keh khawng zong om lo tuam, tua ciangin ah tui nin le tui siangtho zong kigawm nawn lo ci a kipanin ah inn sungah bitna daihna om hi cih tua plumbing a thupitna gen nuam hang in ah, inn sungah tua i water heater maw tua, inn tuisa bung ciang nei mite in ah, i kisil cianga tui lum ding, tuate pawl khawng mah zong plumbing te inspection nuai ah om hi maw tua. Hih bel mitkha om ding a kong bawl pak hi, sink nuai a tuite hi. Hei le bel electrical hi in ah meilam tawh kisai suak in cin, hih le meilam tawh kisai bel wire khaute limtakin a kibang khat hiam, a size a man mah hiam cih khawng a kipanin ah, amau i khoh om in ah gentehna wire plug pak pen sual panin ah P3 ahi zong, P6 ahi zong bangtan a sang ding ci a kipan. Tua ciang mei khat le khat bangtan kihal ding cih khawng ahi zong. Tua ciang gentehna mei, tui omna gei ah, hih receptacle ci in ah mei plug pauh a bang bang a om le zong maw tua, dat laih loh nadingin ah, safety koici koih ding cih khawng a kipan. Tua ciangin ah electrical panel mahmah zong ama zawhzawh zah ding dan ciang mah a kikoih hi in ah, mei vak mawkmawkte a dingin ah, a breaker ahih leh gentehna amp 15 ciang hi ding cih khawng. Ahi hangin ah puansawpna laundry dryer khawng bangin ah mei tha nei mahmah ahih manin ah tuate in amp 15 tawh zo lo dingin ama zawh ding khat tua tengah thuah uh kul cih khawng tua panel te khawng mah zong, inspector ten man hiam man kei hiam cih tua teng khempeuh a sit uh hi in ah, tuate in ah bang piaksak hiam cih ciangin ah, meikhau maw tua, meikhau short mangte pau le, meikhau pana, meikhau sa lua, a van puak sa lua, mei tam kikai lua ahih manin ah sa in, ahih kei leh meikhau kikol tua panin ah hong am in sawtsawt ciang kuang in cihte pawl tuate a pian loh nadingin ah inspector te limtak sit. Tua ciangin ah electrocution ci in ah, dat kilaih thei ci mai ni, Kawlgam lam bangah zong ground khawng om mianmian lo hi in, America bel tua bawl lo phamawh hi in ah, mei khawng i va lawng kha phial zong maw tua, set van khat bek i lawng kha phial zong amah ground tawh limtak kizom ahih manin ah hong dat laih lo tua ahih kei leh, dat laih thei ziau ci mai ni. In hihte bel electrical panel kithuah laitak a kikhak ma, kisit ma tua lim mitkha suak ding a kong bawl pak hi. In a tawpna bel, inspection hoih taka i bawl a maw tua, sikan ordinance limtak i zuih leh tua in ah i khuasung maw tua khua le tui hong thakhauhsak ding, hong lungnuamsak ding hi cih tua a gen nuam hi hang e. In hihte in ah a kuakua a dingin a hamphatna le nuntakna a nuamzaw, a lungmuanna maw tua, lungmuanhuaina, a muanhuai nuntakna le inn le lo lungmuanhuai taka i ten theih zawk nadinga hong bawlsaknate hi cih tua teng in ci leh. Lungdam ei le Pu Thangpi, tua teng pen kei presentation. Mahmah ei. Hong sau sim peuhmah ina. I mit kha banga hong pai dandan kei ei. A ban takin a maw taw. Kicing tak, vui cing takin a hong khil detdet cin. Zaknop sa mahmah ei. In kei bang ka theih thak bang tampi om. In a nuai a community education na cih mah bang a maw. Pilna tampi tak hong pia cih tua. Comment hong pia nuam ei, lungdam khe mahmah ei, limtakin a research hong bawl nang in na sep ahih mah bangin, na professional ahih mah bangin kician mahmah ei. Lungdam ei, lungdam ei. Pu Khat Thang in zong comment ahi zong dot nop ahi zong a neih leh amah hun pia leng maw. Lungdam ei Pu Mangpi, zaknop peuhmah ina, kei bang ka theih nop pawl e. In kei zong tapai tanai cih dan a Kawlte pau le ka hih theih tawp a kei tumtak a hi lam a inn le lo leizel sapsak cih dan maw. Ka zuak kik bel tu ciangciang zong om nai kei ina. In i neih sunsun teng pen puah kul in khat veivei pen i city building code te pawl kitel khin lo ahih ciang a. Kei bang a masa lam a inn sung a, tua ei inn sung hi lel hi ven, ei thu hi lo dia ci ina. Bang cia kitchen khawng, bathroom khawng a tawm man thei thei cial ziau in, remodel ziau in. Tua pen veng le paam khawng ahi diam ahih kei leh hih van luite i paih ciang a lai an inn mai khawng a pai mawk in maw. Kan city inspector te khawng ina hong muhsak cih khawng hi leh nungbuai thei e. I nungbuai thei ina, a cil a kipat ina permit siau pah ding, building permit siau pah ding. Tua khit ciang a inspection, inspector te zong dena na cih dan in structural, electrical, plumbing, tua khit ciang ina final structural mate cih bang a. A sensen a hong pass ding in tua khit ciang permit close ding mate. Tua bang dan khat hi leh ana hi ding hin ka tuahsa a tua dan lo khat tuak ngei e. Bai het kei maw. Bai het lo ina, city te i cih lah thu nei mahmah maw kuin. A zia tong khat a Kawl lam, Kawlgam dan a la phei na le mu khat maw. Na le mu khat ci lo pei va maw. Ki ut kei in a tua dan taktak a la kigamta thei khat lo ci ni maw. Tua hi ina, U Mangpi i tutung hia, consultant Pu Mangpi hi inspection tawh kisai hong gen tungtawn ina, a za ngai khempeuh a diak America gam a omte na i inn sung i puah ding le remodel maw, renovation khat peuhpeuh i bawl ding le a diakin plumbing tawh kisai, electrical tawh kisai, hihte peuhmah a kikhel khat peuhpeuh i bawl ding le permit siau tangtang leng hoih hi. Mate, inspection teng pass ding, tua khit ciang permit zong close ding. In tua khit permit inspection nei kei ina a permit i close ding zong khat vei kimangngilh thei lai in maw, tua zong permit khat open permit i hih nak le tua pen close hamtang ding ci. Tuate pawl thupi mahmah ding hi ci. America om Zomite na theihuai lua sa ka hih ciang a, a masa pen in thu ka dot man maw, tua thupi mahmah hi ci gen nuam ing ei. In tua le U Mangpi, contractor i cial ciang, mate, renovation khawng bawl ding, bathroom khawng, kitchen room khawng remodel bawl in contractor pawlkhat te na inn sung hi lel permit kisam lopi. Ahih kei le dai um neng bek ahi zong a weekend maw. Taneng ka nuai Saturday, Sunday a bawl ziau leu cin tua man mu kei peuh le bangmah ci kei ci ziau in contractor pawlkhat ten tua bang advice khawng pia thei ina. Tuate pawl a manhuai mah diam ci khat mipi theih ding. Thei diam. Ai ve, ai ve. Lungdam ei. A na khempeuh bel a sikan dan lian ina, hih zo leng bel tua bel a hoih penpen ci-in a tua khat gen nuam hangin. Tua ciang ahi a city khat le khat zong a khauhna uh ci mai ni, a strict zah uh zong kibang khol lo. In ka zak ngeina bangah a diakdiak in a California state sung khawng, LA lam khawng bang city te pen gen citaka hak uh ina. Aircon inspection tawm khat, minute 5 khawng ngak hen la tua tawm khat, tua ci ziau ding khat pen buaisak kei ina, lemsak lo in inspection cheng kik ina, cheng kik pen kal nih kal thum bang sawt in cih te pawl hi ina, khat pa bang ina a phun kei, a ciak kei le a tawptawpna California California nangawn ah zong investment bawl nuamnuam keng cih zah dong a ama khansa cet a gen bel za ngei ing in ah. Mun khat le mun khat zong kibang khol ken cin a diakdiak in ah ko kei theihna Tulsa bangah zong khauh bel khauh peuhmah Tulsa City ahi zong, a nam i sep nam tawh zong kisai in cin, den a i gen electrical nam khawng a diakdiak in ah, tua ciangin ah aircon HVAC lamsang cih khawng amah a kang thei nam hi mawk ahih ciang a, lauhuai peuhmah veve in ah, tuate pawl bang bel inspection sap tangtang huai hi cih tua gen nuam ing in. Tua ciang ei inn khawng ah zong gentehna inn pawlkhat pawlkhat ten behlap nuam uh in, ka inn uh kicing kei in ah, inn nung lam tawm khat behlap pak nuam ung cihte pawl hih gawp leng bel kingah sam a hiang. I zuak ding tak ciang zong hih pen na inn na bang khat un ah city te record ah square feet tua zah bek hi in ah cih khawng zong om thei in, a diakdiak in ah tua renovation i bawl tak ciang hih zo leng bel permit mah zong la tangtang na hih tangtang le hang. Tam zong bei lo lawmlawm khol lo mata, bathroom remodel neng ahi zong, kitchen khawng ahi zong in, Kawlte pau le bangmah maphi, bangmah maphi bu a cih dan a, bangmah om kei a kituak kei a kimat keng phawk kha kei le zong bel bangmah ci khol khen cin a hiang. Gentehna permit om khol lo in ah hih gawp le hang zong piangpiang sam in, gentehna in ah inn kang maw, ahih kei leh inn sung plumbing hoih leng tui let gawp in, ceiling teng sia gawp in, ahih kei leh i carpet teng sia gawp in cihte pawl khawng bang hi hen la hi leh, tua pen insurance claim kul ding hi ta ahih ciang a, tua leh ci-in insurance sam in insurance company ten hih na bawl lai un ah permit na nei uh hiam, bang na nei uh hiam, a sticker koi hiam, bang nia cih khawng amau zong hong piak loh theihtheih nang leh hong liau ding a tawm theihtheih nang amau thu hong zong ding hi ta uh ahih ciang a, tua tak ciangin tua dan pian khat cih mualmual i dawn theih mualmual phat kei le bel lawmten hoih ngei ing ci lian ding, tua tawh hong nial lian ding uh ci mai ni. Cih dan pian hi in ah, ei a ding a a senpi nang veve kizong hi in ah hiang, tua i hihna lam a mata i awk khak loh ding tua khat zong thupi veve hi ci kong dawng kha tam maw? Lungdam ing, dawng kha mah cei. Tua le permit bawl tangtang mah leng, i permit bawl teng city ten zong hoih taka amau record na nei ding ahih ciang a, khat gentehna a nung lam khawng a zai thei zaw deuh dia payat khawng ciah suk khawng, khawng khen ei mite bang sa khawng nuam thei thei ding ci khawng kibawl thei ci leng maw. Tua nek dong a permit mah bawl leng i zuak kik nop ciang a, thu nawngkai om lo zaw deuh ding suak ve maw. Tua pen inn a neisa te na i bawl khat peuhpeuh permit kisam hi ci tua khat hi in cin. Tua le inn thak lei ding hi leng, hih inn ah bang cia open permit khawng a om gige ahi hiam cihte khawng sit na sa ding dan suak ve maw. Tua sit theih hi in ah, inn i lei ding ciang bel home inspection a ci khat om in maw. In tua home inspection te cial leng bel amau permit a kihong kihong lo lamsang bel zong cian keng in ah, zong a bel uh le bel zong tua dong zong kan sak kha un cin. A diakdiak in ah den a i gen a inn a foundation hong etsak pah ding uh. Tua ciang mei hoih maw, tui hoih maw, a inn tung khum kum bangzah khan lai ding ci a kipan a na khempeuh hong bang khatsak ding uh in ah, lawmten bel a hoih lohna teng muhsak ziahziah ding hi in ah, a lei ding pawl bang hi leng tua home inspection te report zang lian dingin a kidek thei ta ai ta ve. Tua hi sak ua, tua hi sak ua ci lian in ah, a zuak ding lamsang pan bel senpi mel lo e, ka lai khat hong ci lian le zang a 1000 len hi pah lian lian mawk in ah. Cih dan hi in, tua ciang tua na cih tak in ah, a city te khawng maw zong a kisam thei lua ci mai ni, a city inspection thana te hopih le hang in ah, hih inn lei sawm ing in ah, hih inn ah open permit bang om hiam, ahih kei leh lien om hiam mata cih khawng tua a kidong hi in ah, diakdiak in ah bel title company ten bel lien vai tawh kisai ci mai ni in ah, mechanical lien, body nia lien, tua khawng bel zong amau kansak thei sam un cin a hiang. Tua dan pian a kimu lo a awk zong om thei veve ahih ciangin ah, limtak a hih kan khan bel om lo ding hi ci khat. Oh, lungdam peuhmah ei. En tua inn lei ding hi lian leng na cih takin ah home inspection bel cial loh phamawh ci ni maw. En tua bel hih inn bang kum bangzah, inn a ruk pen maw, inn khum kum bangzah hi ta cihte pawl khawng maw. Koi teng plumbing koi bang cih, a vekpi in ah a hoih lohna teng bel gen in. Den a i cih open permit lian pen home inspector te na mu khol lo, gen khol lo, mu khol lo ci ni maw. En tua ciang a lien om lamsang zong bel i realtor te smart peuh le amau zong a kan thei ding dinmun khat a om ci ni maw. I open permit lian a ken tuak ngei. Tuak ngei in ah ka leina pan pen a kitchen pen permit lopi tawh a na hih dan hi. Tua pen ken ka lei khit ciang a ken renovation bawl in, impact window khawng ka thuah ciang a impact window tawh kisai inspector hong pai pan a, a sung a lut ciang, hih inn, ci a computer et ciang a permit a ki submit lo. Kum tua zong hi ta in a, i an buk zong hi dan hi kei va cih khat. Tua khawng inspector bel gilo se kei le zong ama tawh kisai lo hi lel in a hong tha siam thei napi. Tua dik khol lo khat i tuah ciang a mu in a, tua tawh nawngkaisak lian ci ni maw in. A inn zuakpa sam kik in a, a inn zuakpa in la hi inn ka zuak a bang ci a, as is. As is. Ahi bang lian. Ahi bang lian a ka zuak hi ci. A yang ka realtor ten bang hi pen inn zuakpa na a contract sungah hi inn tawh kisai a vekpi na permit vive tawh na a kisem hi, a kibawl a kisem khempeuh ci a contract sungah tua pa hi. Hi pen inn zuakpa lawsuit bawl in ci ka realtor. A cian hong pi a yang a ei a tua dong ding a kiging khol lo ci mai ni maw zong. Zum kong mang kong a va ki hi kei ding zong ut khol lo mai in. Tawpna ah kei le kei in a tua issue teng pen city te na bawl kei leng la a record ah om tai ci na bawl tua khempeuh i open permit teng ken ka close ko le. Tua ding a 15,000 bang bei beh to ci dan maw. Tua dan ahih ciang a den a na nawh a cian na piak pen hoih ka sak maw. A za khempeuh zong hi a den a Pu Mangpi a ci inn i lei ding le city ah kidong thei hi maw. Hi inn tawh kisai le i nuam thei man a open permit khawng a om kha hiam ci city ah va dong leng city ten gen ding hi ci tua inn lei lai ding te na dong tangtang leng a hoih penpen hi ci khat. Hong behlap nuam le ia Pu Mangpi hong gen pen thupi mahmah ahi lam mate. Tua i tuah ciang a thupi kisa pan e hi te pa. Kei khol kei leng bel buai kei leng bel nuam lo lel in maw ahi hang va buai kha leng baih vet lo. Ia in den a Pu Mangpi cih dan a California State a investor khat in hi state a zong investment bawl nuam nawn kei cih dan a hi real estate bawl ding in a sum mu ding hau ding cia i sun mang teng ci maw i dream teng pen ahi inspection tawh kisai city code violation te tawh i kinah vawh ciang i lungkia dikdek e. I sum deihna nangawn bei zo hel cih dan khat. Tua ciang dong ahih ciang a na khat peuhpeuh i kipat ma na city ah dawhphuai hi cih khat maw. Ka thangahna tua hong behlap le na thugen pen manpha ka sakna hong kuppih hi ngei. Pu Thanpi na dot nop om dia. Na comment te zong en na kidotna teu thupi thei sa ngei. En kei zong tu teng inn nuai puah en maw. En tua na gen bilbel open permit ahi zong a tua na gen bilbel tua ka ngaihsut kha inn nuai e basement i man ciangin a permit a kisiau kik thei ding hiam? Cite pawl ai kei le inn zuak nuam in a permit open bang ci a permit ngah lo bang ci a i hih khat pet permit om lo ahi zong a inn zuak nop ciangin a permit a kilehsiau kik thei ding hiam? Cih tua hong dong nuam ing ei. Tua lian bel thei lian het kei mawk ing ei. Ahi hang kingah loh nang bel om kei sang maw. Kingah in om ing amah. Siau him leng bel hong pai ding uh hi lel in. Dan ci om ding maw om lo ding maw bel zong thei keng en. Kingah in a om ing. A tamzaw bel tua hi inn nuai puahte pawlma kum khat amau expiration date hong pia sei un maw. Tua sunga man ding cih dan maw pawlkhat. En innpi lian taktak a lam uh ciangin a bang hanga khat veivei hi a frame teng a man uh ciang tawlkhat hi ciang mawk uh hiam cih. A bang hang hi mawk ni amau sung bang ci dei a. A processing a ngak khat uh om maw ahih kei leh ama i inn lam tei zia khat a dang khawng, transaction dang khawng a ngak uh hi ding maw ahih kei leh inn khat a lam uh ciangin a ni khat ni nih pen hi ci koih phot ding maw cih dan khawng a mial a. Om in a om kei mai ing maw. In amau senpi dan tawh zong kisai mai zaw kha in te. In ngak nang, ngak teitei nang thu bel om in a om khol keng, nidang bangin a bel Kawlgam lam khawng ah a kigen ciang lei khawng to in foundation khawng hi in lei khawng bok in a lei khawng limtak kisak phot dingin, tuk khawng guah khawng thuaksak phot ding cih khawng dan bel za ngei ing in maw. A hiang America khawng inn lam zong tua foundation zong a kihih ngakngak zong maw kei mai ing, ei single family te ci mai ni. In a hi limliam khawng a kilam a kitung limliam khawng hi lel in a. In tua dan a frame man in a frame nusia in a kizop loh hang pen contractor piatana zong hi thei, contractor pawlkhat pen amau a sum ngah khit tak ciang a lawmte pio phot in a ci khawng zong thei. Pawlkhat leuleu mah contractor te pen a technician maw ta. A nasem a siam bek hi na hiang a sipuai mah hi na manage zo lo. Tua hi ciang a leibat khawng na nei khol uh hi in puah in a. A hin, tua ciang a, a hin puah a sum cing lo in a, a dang khat la leuleu in, a dang khat pan a ngah teng tawh, hi a nasemte, bangte pia, a kik ding a ding om nawn lo ei ciang a, cih ta pawl a, a sum khawng le pan zo lo contractor tampi tak om. In, tua dan pian a, tua dan pian a, a zakai khawng zong om tua ei ciang a in, bang khat ten zong in puah ten zong contractor pen a fai au kul maw. Cih dan pian hi na. In pawlkhat pen a kum bang a zong a sawt om tampi tak mah om. In contractor zong nih le thum. Mah zong a laih kei uh kul ut ta le ut ta kei le uh. Ci hi in tua khawng zong, a contractor ka om ning khawng tak ciang na zong kua muanhuai hiam, mata kuate hoih hiam cih. Lim taka background khawng mah zong hih ding tua pen lo. Sum tampi tak ta sak ding ci mai ni. In contractor tel dan khawng zong bang bel. Ama a thu in a bel bid ci na, Kawlte pawl a leilan. Offer nih le thum, khut nih le thum peuhmah bang khat ding lak ding cih tua pen a cian a kipia hi na. Pawlkhat ten khat tak kio thei ziau in a, hih suk ziau. Kei bang zong nidang a tui cong nei khol lo in a khat pa, a mi zong kimu ngei lo phone tak kio in a. Lawmpa zong mut siam pian ei ciam muang suk pian ziau in. Tua teng ta background pi bang pi zong kan khol lo a ka hih pen. Lawmpa a muanhuai lo pi khat na na hih mawk in a. Ka hun le sum tampi tak bei. In a, fai a la, fai a ngam khol lo ei, kisuang i ci hiam bang i ci hiam a dan in zong kithei khol lo in lawmpa bel a sei a zi na hi mawk ei ciang a set nei bang na nei lo kei in a. Ei hong lei cheng chau zo sop cih dan pian ei maw. Cih dan hi na tawptawp ciang 1500 maw, 2000 maw. Liau in a, ka fai a om zen e. Cih dan pian peuh hi na. Kinak sum mahmah. Ama sepsa teng la gina lo ei cia khat cial bei in. Tua tengah hun pen a kha nih bang bei hiau. A sum la tua zah mah bei leuleu. Cih dan khawng hi na. Tua bel contractor wall suak in cin ei tua gen tua bel zong. Ong kizop hang mata tom khat. Ong vang pian kha in cin a dong. Tua ciang CD. Hiau, gen na so ko zang nop luai. Contractor zulhtat suak ve maw i pau in a zulhtat. En sum duh zulhtat. Tua le khat hi tun bang ko veng bang khat veng hi, mun tuma kum li kum nga lai mun thak lai ci mai ni. En hi ko in kha ma gu no mina. Lei vukvuk in a tua pen kum nih kum thum nga kun tua a luah kik uh a hang bang hi mawk dih a le. City te na lei vukvuk kei lei khol dan a koih uh e maw. Tua dan a mang cia lei pen a tua ma sitna nei in a bang cia mun khat a tua mun a tua lei tua kituak ding cih dan a mau khensatna nei a le. Ken en ze le a lei pen ong popo un a vumsak miai muai un a. Kum khat kum nih ciang a tua ong to kik leuleu a koi lam puak en bel thei lo maw. Tua dan a hang bang hi mawk ding hiam cih khat maw. Ai kei le hem pak uh hiam cih khawng maw. A hem pak khawng ai mai tam cing maw. In leitang pen haksa mahmah in a, leitang pen zong tam man mahmah zong la kik maw. Tua hi in a, i deih ciang a gentehna koi hiam khat ah tui lei dan a va dawh pak ni in a, hiah hih ziau ni ci om lo mawk in. Koi hiam khat pan a tawhkhiat ding a kul hi mawk ai ciang a. In ka um maw in a tua a kihem pak hi in a um ing maw. City ten bel tua zah in a testing bel bawl liang in a um keng. Lungdam e, Pu Khat Thang. Nang zong neih tuak cin te na kituh dek tak hang in. Nei tuak hi lo in a. Hi sa luai e. Contractor vai zong tuak ngei peuhmah kai cia kei zong maw. Amau i contractor te pen a poina a sep ma ua deposit hong pesak lian in. Deposit a ngah khin nak ua le lawmte bel a cheng suai hi ta hi ve. Mai a det kul mawk e. En a sum teng zeng mang uh in a sum pen hong tawtaw mawk in cih bang khawng om in contractor inn khawng i puah ding, i zun ding le zong contractor tel huai mahmah hi. Google khawng a zong a review te khawng mah sim phot tangtak ding mah te i cial ding. Tua pen thupi mahmah sa ing cih khat. Tua khat hi in cin. Tua ciang den a Pu Thangpi a dot, job done permit ci ding hi a. A kisem khinsa permit nam kha lo in tua pen permit i leh siauh kik pen. Tua zong a kingah hi lam tua te pawl pen Mikangte leuleu ka paktat mahmah na. Sum om nak le, sum om nak le a piang thei lo om lo hi ci, ci phial leuleu in a. Ya, piang thei sak veve ve. Ai hang a, den a, a patna pan a, permit ong siau sak kik. Tua khit ciang a, a inspection ding zong den a, Pu Mangpi gen, structural, electrical, plumbing ci. A sensen a ong khah kik veve maw. En tua i mei tawh kisai outlet te khawng bang pen ong phel khia kik sak. En a, inspection a lut ding ciang a, amau, bang ci sak le, tua pau teng pen phel khia zawzen. Tua teng ong mu phot. Tua ciang plumbing bang ai le zong. Yechul khan cih khong ahih leh tui pen a kei hiam cih, tua a shower gei le a tui paikhiatna teng khong a wall, a dry wall pen hong hong kiksak cih te pawh maw. Test hong bawl kik in, nasep bel tam in ahi hang piangsak veve uh, sum zong piang thei maw. En, tua khat hi in, piahtana khempeuh pen lem in ah bangci zazen uh hiam cih leh, a tawpna piahtana phisianna pen han kho khi ci ta uh. Leitung a piahtana khempeuh pen a ki-solve thei, a kipuah thei, a kibawl pha thei. A nunung pen i bawl, piahtana phisian nading pen han kho khi ci. Tua khat. Tua le a kizom in U Mangpi tua, hih outlet te, kitchen bang ah, city code dan bang hi leh, outlet pen pi bangza hal ding cih khat nei se uh in tua pen. Electrical lian bel ken tam hi nai lo in ah, cian lian keng. Oh, nang a bel mechanical hi ven maw? He, mechanical, he, mechanical lian hi in. In pi nih pi thum sung peuhmah i bang khat leh cih khat hi ngel in te maw? He, om, he, koih lo phamawh dan hi ci mai ni. A sink tawh kinai. A sink gei ah tua kim ah zong la outlet pen koih lo phamawh. I koih le zong tua bang ai ta, ground fault maw ta. GFCI. Ground fault interrupter. Tua khat koih lo. Ci dan hi. Tua khat, lungdam peuhmah ei. En, mai lamah piahtana ka tuah ciangin, i U Mangpi pen Florida om le hoih ding. A Tulsa tawh kigamla lo peuhmah in ei kiang khawng hi leh, i mel theih tak khawng city ah om le pen tampi tak ei a ding a nuamtuam ding na hi mawk in. Tulsa Zomite pen hampha sa mahmah ing cih khat behlap nuam ing. City inspector khat mate. Ama i, U Mangpi a pen mechanical hi in ah, bangbang ahi zongin ah, amah city ah zum kah, i photphot ahih ciang city inspector khat ahih ciang, i kisap bangbang Tulsa city ah pen aman hong guideline thei ding mate, hong makaih thei ding ahih ciang Zomite hampha hi hang cih tua ka angtatna le, a kisam mahmah mate, a thupi mahmah panmun khat ah na sem kha hi teh angtang ung cih tua hong pulak nuam ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei. Lung angtang ing ei. Tulsa Zomi Town a ding a community resource kician mahmah khat mate. I mechanical lampang ei zong city lam tawh kisai kician taka ang gen thei mah tawh. En, a Tulsa bek hi lo, hi mah, hi tampi tak ordinance te pen city te a ki-apply kik thei lele maw. A kibatna tampi tak om veve, amau khat le khat ki-copy lel uh e. Ci mai leng maw, ki-copy in a hoihte, kibang kim pian, khat le khat, pawlkhat bel kibang kei in maw, state khat le khat, a hiang a tamzaw generic khat om sa in maw. En, ei zong en a resort koi mun a pai ding, koi ci le hoih ding, den a i cihte pawl permit, open permit cihte pawl. Tuate pawl kibang kim pian lel in kei bang um in. Ci mai ni state khempeuh le city khempeuh maw. In lungdam mahmah ei, U Mangpi, tuni tak a na gen pen thu manpha mahmah hi. En, lungdam mahmah cih tua ang gen nuam ing ei. En, news dang gen beh ding lawmte, hi ICE i immigration tawh kisai tulaitak a so vangvang kei. Khat le nih nong gen le ci hen amau buai takin ah ken ka theih sun teng hong gen leng maw. En tulaitak pen, ko tawh kigamgi Minnesota, Minneapolis, Twin City cin maw, ko bel Saint Paul. En tua tak tengah tulaitak, Malaysia om laite bang le operasi suak ve maw, RELA te. Amau a thang a heavy mahmah laitak uh hi ci mai ni maw. En a zenzen in ah, amau pen a muhna uh fraud ci mai ni, fraud investigation bawl ding a muhna uh kisam a saknate uh hong pai ding dan hi pian le kilawm ci ni maw. En court in ah mun pawlkhat a bel, gentehna mawtaw hawl hi peaceful protester te, mawtaw hawl a kalsuante khaktan lo ding bang lo ding cih bel gen sam in maw. Ahi zongin pawlkhatte amau upmawhte uh a inn uh ki uh in ah dong cihte pawl om ahih ciang maw. En, kong hon loh phamawh cih bang zong hi lo. Ahi zongin ah hon hon le damtaka kiho thei hi ci mai ni maw, damtaka ho ding. Amau i dot bang ahi zongin ah hih theih lai sia, kisap kei leh, hi letmat khawng thu khak loh ding suak ve maw. En denin zong bel hong dong dektak sam in pawlkhat inn vai a maw. Pawlkhatte Letmat khawng thu sak nuam pah cihte pawl om in lai tel khin lo a, a thu a la tel khin lo a, lai khawng i thu pah khak lo ding cih tua thupi. In bangci a lau bawl lo ding, damtaka thu phisian ding, lawyer sam ding maw. In i theih lai sia thu tampi gen lo ding suak ve maw. Hi lam tawh kisai. In US i paina thu bang thute pawl peuh amau hong dong ding teu i nawn lo in hong muan lo leh amau bel undocumented cih deih lo, kammal deih lo in illegal alien cin, illegal cin ngap om bangci a, i kammal in bangci gen ci dia. I gam a om khuan om lo maw, ci mai ni. In Malaysia te le India te in thei ve maw, bangmah nei lo a om i ci tua dan pian suang ve maw. In asylum a siau ding a om te nangawn zong amau illegal a ciamteh hi na, asylum siau pen no a dia legal hi nai lo e ci ve maw. Ai ciang a, i tuah khak zenzen le kidawm ding, bangci a hih theih lai sia tam pau lo, bangci a thu tam gen lo, amau cih dandan mang ding ci mai ni. I kihona pen escalate kha lo ding ci mai ni, hoih lo lam ah maw, tua hi peuh le. En, tua lo a dangdang hi, nidang a case nei ngeite, banya cia kigente pawl bel, kei bang bel ka za kom khol ken maw. Ahi zongin ah, amau hong deih kei vang lak leu, kigen thei lo maw. En, tua bel amau pai ci ni, en court lampang ci ni. En ahi theih lai sia pen, ei lampang panin ah, Sydney mah nget ding. Tua khit ciang tu laitak pen a tamzaw in ah, tha kipiak pen passport le passport card maw. En tua pen paina khempeuh puak ding dan hi pian phot. En tua sei pen amah ICE na dot uh ciang a nang citizen nei hiam cih dong masa den hoih cia maw. En tua a tomin ah ken tua teng ICE tawh kisai mipi theihhuai maw. Hong gen nuam ing ei. En Pu Khat Thang ei zong, Pu Mangpi ei zong behlap nop om le maw, kei gen khak lo. Tua Pu Thangpi, passport khat, passport khong pua den kei ding cih pen thu baih lo khat ci ni. Zong kimangsak thei sawnsawn. Nidangin bang social security card khong, passport khong pen inn ah hoihtak koih ding, vakna khempeuh pua lo ding, puak le zong copy bek pua ding cih khong hong kihilh ci ni maw. En, tua bang hun ciangin ah, gentehna i driver license ci ni maw, i license en ziau le citizen i hih lam pen a mu thei uh dia cih khat kei ka ngaihsutna pong e. Tua pen, kei i ngaihsutna khat a man diam a man kei diam thei khangin citizenship i suah a le i suah khit ni 10 sung, ni 10 khit ciang ci ni maw, Social Security Office a va pai ding in ah kei citizen suak keng cia va pulak le amau i social number pen hong update sak ding in ah tua pan, driver license khong i siauh ciangah zong, i driver license a kicheck sima hi pa citizen hi ei cih khat a mu thei uh tam cih khat ka ngaihsutna om pong e, ai a man diam thei lo maw. Tua pen Department of Transportation tua i gen, thum hong suak le maw, Department of Transportation hong hi ding, tua khit ciang, Social Security Administration Office hi ding, in a tua teng bel federal hi in amau a sungah bel, i ngaihsutna ci mai ni, hi khat man nan gen leng ci mai, i citizen i ngah ciang bel report piak kul ci mai ni hi. Ai hang a Social Security Administration Office a ten zong DHS a verification a lak a kul veve. Tua bangma DOT pen, Department of Transportation te pen amau ID ciang bek hi na, tua pen hi DHS a verification a lak veve kul ci ni. En ICE te in a, tulaitak a ICE officer te in, kei bang zong bel deihtak in a research bawl keng in tua DHS te i system access a nei ding uh hiam ci hi lai. Bang hiam cih leh a mimatte uh pen man un a lah theih pah kei leh ci mai ni, proof a lah theih pah kei leh nai 24 maw, nai 48 maw cih pen kem un a, tua sunga en uh e, verification process bawl, oh, hi citizenship hi mai cih leh, ahih kei leh legal hi e cih leh mau a khahkhia uh e. Ci nopna on the spot a pen tua verification process pen hih thei lo uh ci hi ta e maw. Tua pen a man uh hi ta e ci amau tua dan en ang lah theih lian kei leh man uh ci dan hi na. Process sau suak ve. In case by case pen kibang lo in kei bang um in. In ei upmawh gen i maw, lawyer question in tun. Tun a dot pen. Lawyer question ei zong in ai tuah dan le i kal bang cia, community service a ka tuah thu teng tawh ka ngaihtuah ciang tua dan in kei bang muhsak ing. In ai zong in a hih kumpi tawh kisai pen i tuah ciang in a, amah en right nei e maw. Right to appeal ai zong a right kinei tak in a tua right khat tawh legal i hih nak leh tua pen amau Thong sung ai tung khin zong a lawyer ong kawmsak ding ci mai ni amau tua ong piak uh hi na. Tua pen i mangngilh khak loh ding ci mai ni. In ong, ei pawlkhat pen lau pah he hu e, Malaysia dan khong a palik mawtaw muan lau ci dan i ti tak pen i lau phial zong a pen dam tak a mate. I bang ci i launa pen khiam suk ding in a pong mana. Tam zong gen lo ding, lawyer deih ing ci te pawl maw, tua tua hi le lem ding ci kei bang tuan mu ing. Pu Mang Pian behlap, oh, Pu Mang Pian lo ina, behlap nop na nei hia? Behlap luat ding thei kei mai ing. In tu hun ciang bel Real ID ci khat nei ta ve hangin maw, America tua ciang tua Real ID tawh bel ong scan leu zong ong thei pah lel lo diam ka ci, citizen hi le hi lo, Real ID nei khempeuh pen. Gold Star maw? En tua Gold Star nei kei le vanleng tuang thei lo ding ci mamsak ve ven maw? Gold Star zong. A hiang tua pen a tuh kihih thei in maw? Amau passport le passport card tunga a hidden identity khat om le kilawm sa in kei bang en bel i theih khol lo maw, amau et dan ci mai ni, amau et dan. In tua tungtawn a amau verification process hi le kilawm sa. Hi man maw man lo ci maw. A na khemkhem zong om veve ci a maw. A na khemkhem zong om veve. In a taktak a bel tampi in zong thei ni e, tu tunga i Pu Trump amah ahi, lu e mu ci ci i lampang ah ong khauh kei a in a kumpi khempeuh amah nei tak amah pen ngawng zaw deuh suak ve maw. Ong ngawng zaw deuh ciang a mite mi patau, stress om hi ta e, tun mi khempeuh patau in a kilunglau e. In pawlkhat bang in a Malaysia dan ong bang phial ding hiam a ci kik hi phial ta e maw. Ema on the spot a bang ciap dong in a citizen hiam hi lo nei hiam ci pawlkhat bang zong ngai le hang en leng YouTube khawng a te bang ci mai ni, reel khawng a te bang en leng na accent pen tua tua dan hi ci. Tua dan zong a gen mawk e ci a kilawm nawn lo e. Tua pen racism lam lut ta e. Ai ciang a val khawng lua e. In tua hang a tua court te na zong pawlkhat a khaktan kik na tua dan a operation hi te, bang ci pawlkhat khaktan kik uh e maw, tua ci lo ding ci. En ai zong a man le man lo bel thei khang maw. En hi nunga Pu Trump Malaysia pai in a tua pan a Malay ID a hong pua hiam a ci phial in. Ka cih takin hong phiat pak leng hi operacy ci mai ni maw, a tamzaw ni tel. Hi bel nidang pek a a nei uh hi e, ci mawk ni maw. Tu kumpi tu tung bek hi kei in a, a tawntung a a nei uh hi in a. Zong a kituak kiaukiau zong om maw. En, ei mi a tam lua ahi lo ang kei thei bang khat cih bang, Kawlgam mi cih khawng a kituak kiaukiau ka lo min a. Den a na cih thupi sang ei Pu Thangpi, bangzah tan i ID tungah Gold Star maw, Real ID i ci phial zong, tua hi ong sit lian ten pen bang cia, manlang takin ci ni maw, amau system sungah thakhat thu a hi pa citizen hi ei ci muh lian theihna bel nei lo ai tam ka cih, cih khat bel ka lungsim ah om maw. Mah hian mun khat khawngah zan khat bek ong kem vat le zong tua pen ei a ding a, a nuam het lo ding thu khat suak ai ciang maw, tua bang i tuah sese sangin hi thei le passport khat khawng ai kei le green card khawng maw. En a takpi tawh i puak mangngilh ding i dah phial le zong i phone bel kimangngilh lo sam ai ciang man bek zaih ding in a i phone sung bek a kem leng maw. Cih te bawh. Tua pen thupi kha ding hi cih, bang le bang le kigin, bangmah lo sang in a ong huh tuam khak le cihna hi maw. Tua in i mi sate America omte na patau lo lo a tua ciang bek kiging leng mah ci tam cih khat ka ngaihsutna ong kuppih pong hi ngei. Hi mai. Mangten zong ci sam ven. Prevention is better than cure maw. I ki prevent ding hoih e maw. Ina tua hang a kum 2 kum 3 sung a bel i passport i puak ding bang kei bang hoih sang passport ai kang passport card maw. Bang hiam cih leh, i na khat lo hang tun ei nasem khat le khat nangawn Mangkang le dangte ci mai ni. Nangawn zong bang cia damdam ai kiat dan khat pen ong tuam nuam tawh kibang mawk e. Ai ciang a mihing kigen thei lo ong haza kei khat in zong ong tai ming meng mawng le maw. Tua ong kisit laitakin na nei kei leng e tuak ding e ba ei bel a legal, ei bel US citizen tun denaturalization bang na gen mahmah e. Ina taktak bel hi Congresswoman kua ia hua Ilhan Omar maw. A sut nuam ba kei bang bet hi, ka ngaihsutna hi pong sam denaturalization bang a gen pet kei uh maw. Ai zong a en zong tuak lo ding kici kigen thei lo e. En khat peuh nang tai pong ding ina tua ci tua ci zia ong sit ding maw kai cia maw. Tai sang lut hi ci khat tawh en kigen thei lo. Mi haza, ong haza mik mek khat lelin maw. En tua khat pen community ah zong tat le hek pen i siam ding a kisam mahmah na. Pasian thu um bel hi hang ciang khat le khat hong ci tat le hek pen i langlamte nong mu thei kei leng tai ziau mawk le hong kisit dingin tua hong kisit laitak bangmah na tawi kha kei leng detention center a koih a bawlna hong pua ding hi mingmeng mawk e maw. Ai ciang tua kigin khol mah kei bang hoih sa in. En tuni ta kigen tampi bel lawyer question zong om in ai zong in awareness lampang a i gen nop man hi maw. En a detail a bel thei hang ci hi ken tampi tak zong bel ei tekin ci mai ni tua ngai ten zong mun hi in maw. Online tung pan bang tampi in zong kigen khin. Ai zong in tuni pen a remind kik cih khat in na na sansak un la. Tua hi in ei gam zia tua dan ciang ci ni ai hi lu mu ci ci i tawh kisai maw. En tua lo news dangdang te bel ei gam tawh zong kisaina zong om tun gentehna Macron hi bang China va pai in deal bang hon khat va bawl kei e. En amau bang kimawl cih hei lo i Pu Trump in tu zawh April kha sung hi khat amah China pai sawm e maw. Tua ma khawng a kimawl hiam cih kigen thei lo cih khawng maw. En leitung pen buaina tawh kizom dimdiam ahih manin i om omna thu i nget ding bangci a i tat i hekna i khava ding sawng ve maw. Tua thupi ding hi cih tua a tom in ken hong gen beh nuam ing ei. Tua lo i hun zong hong sau pian ta in Pu Khat Thang ei zong Pu Mangpi zong gen beh nop nei i nei hia le. Kei bang om tuan kei, hoih sak khawt ing ei kei lam pan maw. Ai ve. Ai ve. Om tuan kei. Hun zong sau ta te tuni tak i hun hial bawl nen maw tu ciang ngen mipite tungah lungdam mahmah maw. En mipi den in comment kei zong na en kei ing in dotna khawng om hiam cin zing khawng ciang dotna khawng a nei i om le zong kidong te hi cih mah tawh tua. En tuni tak tua ciang tawh a hial bawl hi ni in tu zawh kal nih ciang in kimu ni in tu zawh kal nih ciang bel media lampang na kisin toto le siam ta ning ei. Kisin tawmtawm ahi tawmtawm ei manin mipite nong telsiam ding uh mah tawh. En tuni tak tua ciang tawh a hial bawl ni in hi East lam a om ta ding in sun pha hin cin ko hi West Hemisphere sawng ve maw. Hi lampang a om ta ding in nitak pha mah tawh. En hi hun khang ding Pu Mangpi in thungetna tawh nong neihsak diam. Ai ve le maw. Topa mai kun ni. Vanglian a minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian. Topa aw kong thumnate uh nong dawng a, tuni tak ZDF min tawh live ka khahnate uh ah Pa Pasian kipat lamin a haksatna tuamtuam a om hangin nangman hihte khempeuh nong kantanpih a, Pa Pasian tu in a tawpna mualsuah thei ka hih manun Topa nakpi takin a lungdam kong ko uh hi. Tuni ka gen uh thu le late khempeuh Topa nangman a hoih lote hong hepkhiatsak inla, a hoih manpha khat sunsun ka gen uh om le zong a za ngai mite a dingin thu hoih thu manpha hi-in khantohna le phattuamna suah theih nangin nangman thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian hih bang danin kong nget laitak un America gam ka hi ci gal le tu ciangin gam sungah buaina tuamtuam, kimat kihenna hi zongin launa patauhna tampi tak zong om ahih manin Pa Pasian hihte panin ko na tate hong kem inla, hong cinglang dal inla, Pa Pasian hih bang thusia thunawngkaite tawh hong kipelhsak ta in. America gam bek zong hi tuan lo, Malaysia om sanggamte, India omte hi zong, Thai ate hi zongin Pa Pasian leitung mun tuamtuam a om Zomi u le nau khempeuh a ding zong khatvei thu kong ngen lai uh hi. Gal le sa mai a om, lungkham sinkham a omte Pa Pasian nangman na kem ta in. Nek le dawn ding haksa sa in, zat ding sum nei lo a lungkham patau cimawhte khempeuh Pa Pasian nangman na sik inla, na ompih inla, Topa nangman na vak ta in. Pa Pasian cidam lo lupmun ngak in cidamna lunggulh a na kiang thumte tungah zong Topa nangman cidamna hong piaksak ta inla, Pa Pasian aw, nangma hehpihnate mimal khat ciat tungah hong tungsak ta in. ZDF nasepna zong Topa nangman hong kalsuanpih a, kum thakte nong muhsak man zong ka lung uh a dam hi. Hih kum thak sungah Pa Pasian ka gelkhawm ka tupnate uh zong kote tha tawh sem zo lo ding ka hih manun nangma khut sungah kong ap uh hi. Ka ngim ka tupna uh Topa a diakdiak in kum khat sung in mi khat in ni khat pek khat piak zawh ding cih Topa geelna ka nei uh a, tua dingin zong member kikaihkhop laitak ahih manin ZDF nasepna tawh Zogam Zomi a dingin Zo leitang a dinga mapang dong khempeuh mun khatah kithutuak in ma ka pan zawh nangun Pa Pasian mi nasa teng puak inla hong kithuahpih ta in, thupha hong piaksak ta in. Hih ZDF nasepna mahmah zong a thakin thupha hong pia inla, a makai Topa ko a kilang teng ka hi uh a, ahi zongin Pa Pasian nangma tha lo tawh bangmah sem zo lo ding ka hih manun, mipite mahmah i thapiakna le mipite mahmah i kithuahpihna kisam ka hih manun, Pa Pasian a neu lian pangkhawm a, lungsim kituak a, kithuhual a, gam le lei ka puahzawh ka zunzawh nangun Topa nangman ompih in thupha hong piaksak lai ta in. Tuni tak a hong kihel zo lo ka sanggamte uh zong ka phawk uh hi. Diakdiakin makaite khempeuh thupha hong pia inla, mai hun tak ciangin ah kim dimdiam in ah hun ka zat khop theih nangun Topa nangman hun pha, hun hongte, hun nuamte khat vei musak lai ta in. Nong hehpihnate phatin ah Topa Jesu min siangtho suangin ah hih thute ngenin ka hunte khempeuh kong ap kik uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Vekpi tungah lungdam mahmah ei maw. Tuni tak a hangte nopna ciat uh i biak Pasian thupha hong pia inla, daupaina, nopna, picinna, hauhna khempeuh i biak Pasian no innkuan tungah pia ciat ta hen uh.